saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wĩ mũseo, nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ve maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩte Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na asu nĩmo tũkũsomea twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo sya maandamano ma Sabasaba, Mũsumbĩ Ruto, Mũyumbe Nyoro na Murkomen kũneena. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi enda kauntinĩ wa mbesa nesa maendeeo makwatĩkane. Nzama syĩ mwanya Masaku nĩsyũkunĩkĩla ũthũkũmi kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nesa. Na ũla ĩ Chief Kadhi Sheikh Abdulrahim Hussein wathyũmũwa kĩkowanĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya atongoi ma ũteti ngalĩkonĩ ya ũlei ala meũkũlya mũika kũthi maandamanonĩ kũmanenga ũsũngĩo wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte vandũ va kũmatũma maandamanonĩ. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ ũla ũneekĩkie ĩvindanĩ ya maandamano ma Sabasaba, ayasya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa mũkuo wa wasyo ũũ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen ayasya kana kĩla kĩneekĩkie ĩvindanĩ ya Sabasaba ti maandamano, ĩndĩ ĩnaĩ kũtata kũvĩndũa silikalĩ. Ben Musau nũkũtũelesya. Ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwa mũthenyanĩ wa Sabasaba, yuyu President William Ruto ewetaa mũika ta methĩĩtwe maitũmĩwa kũlua nduuthĩ, o vamwe na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Nĩ amwe ma ateti ala ũkũweta ta mate na mũvango kana woni nĩ kwondũ wa mũika aya. Kũu ayumya wĩtano kwĩ amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ andũ me na mawendi moo, aiweta ta kwĩ na myanya mingĩ ya mawĩa nĩ kwondũ woo. It breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. They talk about Gen Zs because they want to use them politically. I want to tell those people who have no plan, shame on them. I want to tell the young people of Kenya, there are opportunities for work. There are opportunities for business. There are opportunities for you to make a difference in your life. Don't accept to be taken to advantage of by leaders, people who have no plan for your lives. Nake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nĩ kwondũ wa ithokoo ila inakũsĩĩwa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya Sabasaba na kũtia ikuo vamwe na wanangĩko wa malĩ. Aiweta ũyũ ta ũnaĩ mũvango wa silikalĩ kũu ayũkĩlye ĩkũlyo ya ũndũ silikalĩ ĩtonya ũtũmĩa mbee wa silingi mbilioni 50 kĩla mwaka maũndũnĩ wa ũkunĩkĩli wa ũsesei, na ayĩemwa nĩ kwĩyũmbanĩsya maandamano. Na vala waweta kwĩkĩwa kwa isiĩi malelũnĩ, nĩwonanie mwĩanu wa kana silikalĩ nĩneesĩ ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩno. Was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone. Kama serikali haikujua kulikuwa na mambo kama hayo, then they have no business calling themselves government. If the government cannot protect the lives and the property of the people of Kenya. While we give them 200 billion Kenya shillings to do that work, then kazi yenu ni gani? Nyoro eweta ithokoo na ũng'ei ũla ũnatwaĩiw'e nĩ ũndũ ũnaĩ ũtonya kwathũkĩĩka, na nĩ maovisa ma ũsesei matetĩkĩlilye wanangĩko kũtwaĩw'a. Kũu ayenda silikalĩ kũkua mũio o vamwe na kumya ũtalo wa syĩko ithi. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burned and all the lives lost. Na muache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. O kavindanĩ kau nake minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kipchumba Murkomen, aineenea kauntinĩ ya Tana River nĩwaumanĩa mĩatĩanĩo ĩno, aiweta ndĩnaĩ mĩatĩanĩo, ĩndĩ ũnaĩ mũvango wa kũvĩndũa silikalĩ, ũndũ ũla ũkũweta ta ũnakwetwe mbau nĩ amwe ma ateti, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa mĩvango yonthe ya kwenda kũvalany'a nthĩ. That is not protest, that is not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. Kuna watu wametupatia lectures, wanatuambia ya kwamba eti tusishike wale ambao walivunja mali, walipiga police station, na wale ambao walichoma kotini, na wale waliumiza polisi na kuumiza wananchi, na wale wakora wenye waliiba bunduki. Tumeambiwa sasa ati kwa sababu ni cousins, tusiwashike. Ati tunaambiwa ya kwamba kwa sababu wanatoka sehemu fulani, tusiwashike. We cannot have a double speak. Hatuwezi waambiwa kwamba mali imeharibiwa, kwa nini serikali haichungi? Alafu tukishika wakora, watu wanakimbia wanasema, "Kama kabila yetu tuchange pesa, tutoe hao watu kutoka korokoroni, tuhakikishe wasifungwe." Na at the same time you are saying you want to protect people. You cannot have your cake and eat it. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ nene kũvatha ilovia mbingangĩ na kwĩlekasya tene kwa silikalĩ sya kaunti nĩ kenda kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata maendeeo. Aineenea ũmbanonĩ wa nzama ya mangavana mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũla ĩvikĩte mwanyanĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Mwangangi easya kana mwene nthĩ akakwata maendeeo mbeange kethĩwa kaunti ikavathĩwa ilovia sya kwĩana. Mike nũkũtũelesya. Doctor Mwangangi from SHA. Nĩ kana mwene nthĩ akwate ũthũkũmi ũla waĩlĩte, ve vata silikalĩ ya katĩ yose na ũito mũnene kũvathĩa silikalĩ sya mũtiũko ilovia mbĩanu sya kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ, na ũũ waneenwa nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi. Nthĩ yĩ na 4.2 trillion. Twĩtonya ĩmbwe tũineenea mbilioni 400 nĩsyo syũthi kwa devolution. Isu ĩ mbesa nini mũno, na ta nthĩ tũi serious na devolution. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ, embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩane? Embwe nĩtwenda nthĩ ĩno yĩmbwe na fairness na equity? Yĩmbwe yĩ ũndũ ũseo, vandũ va twasyae ta nthĩ twĩ na trilioni 4 sya budget ya nthĩ. Nũseo ikaanĩlw'a katĩ, ũkethĩa out of 4.2 trillion, at least 2.1 trillion nĩsyaĩ katika serikali sitũ sya mĩtiũko, nĩ kana mwene nthĩ wa kawaida embwe atonya ũtetheka. Kĩndũ kya mbee na kĩw'ũ, malelũ, ona masomo. Aineena ĩla ĩivikĩte kĩkalonĩ kya nzama ya magavana mwanyanĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, kĩla kyatwaĩw'a maovisinĩ ma nzama ĩsu mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mwangangi aweta nĩvatonyeka kũkakũsĩĩwa ũthũkũmi mbeange isionĩ sya ndũanĩ kethĩwa silikalĩ sya mũtiũko ikakwata wongeleku wa ũai wasyo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ. Nĩw'o nĩkũthũkũmĩtwe. Nĩw'o kaunti sitũ no itatĩte vala itotĩte, lakini sithũkũmĩte ũndũ syaĩlĩte imbwe ithũkũmĩte, ta embithwa ninengetwe mbesa ila syĩkũtonyethya kũthũkũma ene nthĩ nesa. Budget ĩla ĩtiĩtwe katika serikali ĩla ya katĩ nĩ mbesa mbingĩ mũno, syaĩlĩte imbwa mbesa isu syĩ na magavana maitũ, na syĩ na serikali sitũ sya mĩtiũko, nĩ kana ũkethĩa ene nthĩ ma Kenya nĩmatetheka, nĩmatetheka vanene. Kwoou, Devolution noyo nzĩa ĩla ĩtonya ũtũnenevya nthĩ, na economy ya nthĩ ĩkaneneva ũkethĩa nĩyo ĩnene vyũ katika Africa. Na yĩembwa yĩ economy yĩ ũconsiderwa worldwide. Embwe twenda ũthi that route, nũndũ kyu kyo President Kibaki na Kalonzo Musyoka meekĩte. Kibaki e mũsumbĩ na Kalonzo Musyoka e deputy, e vice president. I think tĩsyoke barabaranĩ ĩsu, nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ yaitũ nĩyeana mĩtũkĩ, mawĩa nĩmethwa vo, na ene nthĩ kĩla maĩlĩte embwe akyo, embwe nĩ masomo, embwe kĩw'ũ, embwe kyaũ kyonthe, maũndũ ma ũĩmi, kĩla maĩlĩte embwe namo na masivitalĩ, nĩtweeka na nĩtwathũkũma nesa. Mwangangi nĩwakũlya mũvĩa wa kĩnandũ ũalyũle ũta na kũnenga silikalĩ sya kaũnti ũai wasyo ve ĩvinda, nũndũ kũselew'a kwa ilovia kwĩthĩĩtwe kũivalaany'a ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaũnti. Mbesa ii sya syumaa silikalĩ nene kwĩ mbwe siiselew'a, nĩsyĩthĩĩtwe siiselew'a mũno mbesa isu, na ikaselew'a tũte na kĩtumi. Ũkethĩa nĩtĩũthi myei ĩtatũ, ĩna, ĩtano, counties mbingĩ ite kũĩva athũkũmi, ite kĩw'ũ, ite ũtema malelũ, ECD. Yu syĩndũ isu nĩ syĩndũ syaĩlĩte ũsiw'a mũno going forward. Wĩthĩa katika kĩla silingi 100, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution kĩitiwa katika national government, kĩla kyaĩlĩte kwa devolution nĩkyaĩ kwa devolution. Nĩ kana wĩthĩe serikali sitũ syathũkũma andũ maitũ na mathũkũma na kĩthito nũndũ vaĩlĩte mbwe maithũkũma. COG and Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Nĩ mũvea wa Nyamai, twĩsonga na mbee kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwavikĩa ene nthĩ. Nĩ ilovi ila inavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ĩĩ nĩsyatũmĩwa ũndũ vaĩlĩte mbunge ya kaũnti ya Masaku kwĩsĩla kwa nzama syĩ mwanya nĩ kwĩthĩwa isyaĩĩsya kwa vakuvĩ ũthũkũmi wa kĩla ovisa wa silikalĩ na kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kwĩanana na MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao, kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩtwe kũete maendeeo nĩsyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Ĩvindanĩ yu nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũsesengwa na kũatĩĩa siasa sya syama na vandũ vake masisye ũthũkũmi wa kĩla mũtongoi. Dan. MCA wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao ndaneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana ta mbunge mena kĩanda kya kũisya ũndũ maovisa me kĩw'ano me silikalĩ meũthũkũma, na yu nĩmetha maithũkũma namo kwa vakuvĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmathũkũmĩthya ilovi ila syũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Nĩasya nĩtũnaĩ na maofficers ma county kuma kĩla department mokĩte kũ defend budget, na nĩ kana tĩeleanwe mbee budget ya the last financial year yeekie ata, na nĩtwonie absorption rate, kana ũtũmĩku wa mbesa waĩ nthĩ mũno departments mbingĩ, lakini twĩenda kwasya nũndũ nĩtũnamũnengie mbesa na tũilĩ kwenda tũlaimiwe ta mbunge kwĩtha nithyĩ tĩũkwamya maũndũ ma county, na nĩkyo kĩtumi ona kaũ ũla ũnaĩ vo tũnaisye twĩamba kũekana naw'o nũndũ nĩ kana tĩ focus, twooka tweetũngĩanĩa vaa na twavĩtũkĩthya budget. Twenda kwasya ĩtina wa kũvĩtũkĩthya budget, kĩla department nĩyĩsĩ nĩyaĩle submit quarterly reports. After every 3 months nĩmaĩle kũka vaa mbunge maka submit. Methe meyũmbanĩtye, tũkethaa tũima require vaa moke matũnenge ũtalo wa the first 3 months, kana myei ĩtatũ ya mbee ya budget twamanenga mekie ata. Myei ĩla ĩngĩ ĩtatũ yathela, mũkoka vaa mũkatũtavya mwĩkie ata. Na kĩu nĩasya ti kĩndũ tĩũmbisana ĩũlũ wakyo, nũndũ ũsu nĩ wĩa witũ, na nĩtwaĩle ũthũkũma. Nenyu ũsu ĩla twamũvetia, mweekomitia vaa kana mũkasubmitia reports isu, nĩ kana o nayo serikali ĩthũkũme. Tĩteũkũlany'a makũlyo asu, vai kĩndũ kĩtha kĩendee. Twĩtha na time mbingĩ mũno sya ũkũna siasa, lakini maendeeo matevo. Wa ĩvindanĩ yu nĩwendaa ateti maikaendee na ũthoosya siasa sya kyama, na kwa oyu kwamba ũthingĩla ũthũkũmi wa ene nthĩ. Tĩenda ũneenea maendeeo, ti kũthooew'a kyama. Kyama tũketha tũithoosya syama syonthe 2027. Ndele ĩngĩ nĩ kũka ũvũa mũtongoi ũla wanyuviwe nĩ andũ. O ũndũ ngũnengete ndaĩa, nĩũkũlya kwa ndaĩa o naku ũnenge ndaĩa ĩsu, na tĩikũlany'a wĩa eka siasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, ekali ma Kĩthongonĩ Kĩĩmanĩ kũya Mũtha kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na mũlati wa silanga wa lato wa silingi milioni 3 kũmina thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũithĩny'a kĩsio kĩĩ. MCA wa kĩsio kĩĩ, Dominic Mwamisi, nĩwakũlya mwanakandalasi ũla ũkwaka silanga ũũ kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakwata ũtethyo ũla waĩlĩte kuma kwĩ silanga ũũ. Onesmus. MCA wa Mũthele Kĩtui kya Ĩtheo Dominic Mwamisi nĩwawete nĩ ĩvinda ya atongoi na silikalĩ kũthũkũma ene nthĩ mate kũsisya mĩsingi ya ũndũ matwaĩĩsye ũnyuvani ĩvindanĩ ĩvĩtu. Mwamisi aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomete na ene nthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane silanga ũmwe na ũla ũkwĩnzwa kĩsionĩ kĩu, vala waweta kana silanga ũũ waĩle kũthũkũmwa kwĩanana na BQ, vala waweta kana nĩũtethya ene nthĩ kĩsionĩ vamwe na kũmavetanga na mĩendo mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ vamwe na maima maliku ala maneekĩa mathayũ moo mĩsionĩ maimantha kĩw'ũ. Na wĩa nũũthũkũmwa nesa ũndũ ũla waĩlĩte. Twone value ya mbesa. Ithyĩ tũyĩtĩkĩla vandũ ve mbesa ya mwene nthĩ ĩkĩtwe na ũkĩthĩa ndĩkwonekana. Syĩndũ ila syĩsĩlĩte katika mradi wa Equalization Fund nĩ mbingĩ, lakini ti kw'onthe sivĩtaa, nũndũ no lazima twĩthe twekala tũvike vandũ tũsyũkitĩe nĩ kana wĩse nĩsyekata, nĩsyavika. Oyu ĩvinda ya ũthũkũmi wa kũaany'a nthĩ nũnathelile. O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ, vamwe na kũmũnenga ĩvinda ĩvũthũ ĩla ũkwĩthĩa aitwaĩĩsya wĩa wake nthĩnĩ wa silanga ũũ. Ĩno nĩ nene na nĩ ya thĩna nĩ kĩw'ũ mũno. O ũndũ ward administrator waweta na engineer, tũthũkũmeni vamwe, tũkwatĩanĩeni na ene nthĩ mona vandũ vathi ata vena mistake, twĩtũmĩe o channel ĩla nzeo. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmonany'a ũtanu woo meiweta kana silanga ũũ wavikia na kũthela nĩũmanenge kĩw'ũ kĩtheu na kũmavetanga na mĩendo mĩasa ĩla manatambũkaa maimantha kĩw'ũ, vala maweta kana nĩmakwĩthĩa matonya kwambĩlĩlya nĩma ya mũsyĩ. Ũmwe ũtanu ũla twĩ naw'o, twĩ Katinu Lolotyu, tweka ũtonyeka. Nĩkwĩthĩa silanga ũno wĩna ĩvinda, myaka mingĩ, syana imwe syĩ nini, na ĩndĩ syatw'ĩkie iveti, o tũkĩthya silanga. Na maũndũ ala angĩ tũkona meekwa kũndũ kũla kũngĩ menengwe silanga, lakini ithyĩ tũkĩvĩtwa oou tũkĩwa twĩ na iw'ũ. Na ila iw'ũ nĩ ila ithima syĩ vaya, wasisya, watũma kana kevata va ũtukũ na katiũka, kũ nĩratiana nako. O nenyu mwĩ na ũkũsĩ nĩmwasyona. Na ithyĩ twĩthĩawa na thĩna mwingĩ. Masaa angĩ nĩtwendaa ũtĩnĩ ũtukũ. Ũkĩte ĩthĩa kana ku ndwĩsĩ atĩ nĩkakũka ke sawa ĩ kana koka kailyĩ ata. Na ithyĩ twĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Twenda kũkwĩa atĩ, Mheshimiwa, nĩwatwawa mũkuo mũnene. Ũndũ ũmwe wa kũthi ũtĩnĩ ũtukũ. Yu ũyu twambĩĩa ũthi mũthenya. Yu ethĩwa nĩ mũndũ wĩna ũkola wake akũne mũthenya. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmamwenda contractor ũla ũnengetwe wĩa ũũ kũthũkũma kwa ũmĩlu nĩ kenda mbesa sya mwene nthĩ itũmĩke kwĩananĩsya na ũndũ ivathĩĩtwe nthĩnĩ wa silanga ũũ. Naku, wethĩa nĩtakwĩa atĩ ene nthĩ, contractor vaa ve vandũ tũkwona vate vaseo, naku twĩthukĩĩsye. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtakwatĩanĩa, naitũ tũikatata ũmũkũnĩa kĩvũlũvũlũ, tũkĩte kwatĩanĩa na wendo, ti ũw'o? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na nĩ maũvoo asu ma Onesmus Kyalo metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ. Tũtendete ũthyũmũonĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa YouTube. Stephen Mwenda wasĩtye silikalĩ nĩyo yaĩlĩte ũnenga Gen Z kĩla mekwenda, kana nĩ ũlei? Mbona Ruto ena matharaũ mũno? Na ĩndĩ Peter Ngũmbe ũkasya, all elected leaders should be part of the solution, whether in government or opposition. Nĩ mũvea. Ndeano nene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kwĩsĩla 23915, twĩthi ũthyũmũonĩ tũkĩte. Vilingi wa Maũvoo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsũvĩa. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu wĩthĩwa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, Naikana, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wakatano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na Wathanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsyanĩ twasyokethya, tũithi kũya Mombasa, atongoi ma ndĩni ya Kĩsilamu na ma kĩũteti nĩmatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ wa Chief Kadhi mũnene va nthĩ ya Kenya, Sheikh Abdulrahim Hussein, ũla ũtiwe nĩ thayũ mũthenyanĩ wa ĩyo wĩoo. Sheikh Hussein nĩwawetwa ta mũtongoi ũneyumĩtye maũndũnĩ ma kũlũmĩlya ndĩni na mũuo, o na atambĩte kũsakũwa ta Chief Kadhi nĩ mũvĩa wa koti mwakanĩ wa 2023. Sheikh Hussein yu nĩwathyũmũw'a makavulĩnĩ ma Kikowani mũsyĩnĩ wa Mombasa kwĩ ũmũnthĩ. Angela. Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein, na ũla ũtiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, nĩwathikwa makavulĩnĩ ma Aislamu ma Kikowani vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, ĩtina wa mwĩĩ wake kũvoewa mũsikitinĩ wa Bondeni. Sheikh Hussein nĩwawetwa kwĩthĩwa atanew'aa nesa kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe, vala watwaiwe India kũiitwa, mũsyĩnĩ wa Ilovi o vamwe na vaa Mombasa, vala kyumwanĩ kĩvĩtu anoonekie ataendee nesa. Na ilikuwa tutarajia makubwa sana kwamba ofisi hii au idara ya makadhi itaendelea mbele, na alikuwa na maoni ya mbali sana. Chief Kadhi alikuwa pia ni ex officio wa Majlis Ulama ya msikiti wa Jamia, ambao ni msikiti mkubwa sana katika nchi hii. Bila kusahau pia ofisi ya judiciary, tunawatoleeni pole katika huu wakati mzito ambao kwamba mmepatwa na pengo na mtihani wa kuondokewa na Chief Kadhi ambaye kwamba alikuwa ni msimamizi katika mambo ya Kiislamu. Mwisho, hatuna zaidi, tukikutwa na hali kama hii, ni kama dini yetu ilivyotuamrisha, Mwenyezi Mungu akisema, "Wabashiri swabirina alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Wape bishara wale ambao kwamba pindi wanapopatwa na msiba na mtihani, maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao ni kuwa sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuipongeza idara ya mahakama nchini Kenya, judiciary, kwa sababu wamesimama na Chief Kadhi ndugu yetu katika matibabu yake kwa njia iliyo bora sana. Wamejitolea sana kuhakikisha anapata matibabu hapa nchini India na kurudi hapa nchini kwa namna ambayo madaktari wanahitaji na wanataka. Kwa hivyo, judiciary twaipongeza kwa moyo wake juu ya ndugu yetu Chief Kadhi. Sheikh Hussein nĩwawetwa kwĩthĩwa mũtongoi ũneeyumĩtye kũmakwatany'a aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu na kwonany'a wendo kwĩ kĩla ũmwe, vala maweta kana yu nĩwatia mwanya mũnene kwĩ mũsyĩ wake na vala watia kĩveti na syana itatũ, na ila syĩ ĩtheo wa myaka 18, o vamwe na kũtia mwanya wa mũtongoi ũnaĩ wa kwĩkwatw'a kwĩ Aislamu. Chief Kadhi ameacha familia, ameacha mjane na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike. Mmoja ana miaka 17 na mmoja miaka 12, na mdogo kabisa ni mwanangu Mariam akiwa na umri chini ya umri mdogo. So, hiyo ndo familia ya Chief Kadhi, lakini kikubwa zaidi alikuwa na goal moja kubwa sana ambayo alitaka kuunganisha Waislamu wa mujtama mzima bila kuangalia mirengo. Kwa hivyo tutaweza kumkumbuka Chief Kadhi kama alikuwa mtu mtulivu, alikuwa aweza kuunganisha Waislamu, na nafikiri itakuwa ushahidi kamili. Katika wakati wake hatukuwa na wrangles nyingi sana za kuweza kupishana hapa na pale. Kwa hivyo mimi nasema la muhimu ni kumwombea Mungu ili Mungu amweke mahali peponi na ni mahali pema peponi. Na Jurisprudence. And I think we all mourn him. I'm here on behalf of the government and His Excellency the President, who has already conveyed his condolences and his hearty, you know, grief to the family. So I pray to the Almighty to rest his soul in eternal peace and to give him, to grant him Jannat Tawfiq. Sheikh Hussein asakũiwe ta Chief Kadhi mweinĩ wa mũonza mwaka wa 2023, na kwosa mwanya wa Chief Kadhi ũla wathũmũĩte wĩa kavindanĩ kau, Sheikh Ahmed Mudhar, ĩsesonĩ yĩla atwaiwe nĩ mũvĩa wa koti na yĩla yaĩ na ũsindani mũvyũ. Kwa hivyo sisi, lakini kama marafiki na binadamu, lazima tuombeane Mungu, Mwenyezi Mungu amsahilishie mambo yake yote, awape subra watoto wake na wazee wake. Inshallah, na sisi ambao pia tumemkosa kama rafiki, Mwenyezi Mungu pia atupe subra, tuwe tunamkumbuka kwa wema. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũmwe wa aatĩĩi ma atai ma mũika na ĩngĩ mũteti kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Lily Nduku Mwanzĩa nĩwendaa atongoi kũtetheesya vanene kũmanthĩa amũika mawĩa ta nzĩa ya kũmavathana na itindo nthũku na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nduku aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Matu ma Mwĩĩtu nĩwaweta kana asyai namo mena kĩanda kya kwĩkala nthĩ na amũika na kũmathuthya kwĩkonya na maũndũ ma mawĩa ma moko. Aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩkũmbĩlĩtwe vanene nĩ mwoo wa mawĩa. Boniface. Akomanĩte na ene nthĩ kũya Matũngũlũ ĩthũlonĩ wa sua, Nduku aweta kana amũika aingĩ nĩmaendee na ĩsĩla momũ kĩvathũkany'o, na ve vata matũngĩanĩwe kũmamanthĩa nzĩa kana maũsũngĩo ma mathĩna ala methĩĩtwe maĩsĩla, mevo ma kĩmĩkalĩle na maũndũnĩ makonetye maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Na tukisema vijana, watu wengi hufikiria ni vijana wanaume. Tunazungumzia juu ya vijana wote, wanaume na wasichana. Nawaomba kama jamii yote ya nchi ya Kenya, tutunze vijana, tutunze wasichana. Kila mtu ajaribu sana, awahimize. Kama kuna mtu anaweza kuwaajiri, awaajiri. Kitu cha muhimu sana ni kwamba tujaribu tuone kama tunaweza kufanya ile inaitwa job creation. Tukiwa na job creation, watoto wetu wataenda mbali, tutawa engage, wawache kuzurura ovyo ovyo. Wanazurura ovyo ovyo kwa sababu hawana mwelekeo. Ni sisi wazazi, kila mtu achukue hiyo jukumu ya kuwaelekeza kwa ile njia nzuri. Ayongela kana amũika aingĩ nĩmaĩtye wĩkwatyo kana kwĩyũtũka na kwĩyumya mathayũ, o na angĩ kwĩlikya kũndũ kũla matonya ĩthĩwa na mĩisyo ĩũlũ wa mathayũ moo. Na ũũ ti mwolooto mũseo, no nginya vethĩwe na ũsũngĩo mwaĩlu wa kũveta maũndũ ta aya. Ni kama wamepoteza hope. Ni kama wamepoteza kungojea ile maisha mazuri. Ni kama hakuna kitu wanangojea. Nikiwaangalia vizuri, hata mazungumzo yao, wanazungumza sana maneno ya kifo. Hata wanaandika kwa mitandao sana, naona mtu anaandika vile maisha imemchokesha. Mimi nawahimiza kwamba hakuna maisha mazuri. Hakuna mtu alisema maisha ni rahisi. Maisha ni kung'ang'ana. Kwa hivyo nawahimiza wote, vijana, wasichana na wavulana, maneno ya kujitia kitanzi, wachaneni nayo kabisa. Sisi sote tunapitia magumu, na hakuna mahali pameandikwa maisha itakuwa rahisi. Ni kung'ang'ana, tung'ang'ane, tusimame, tusikubali shetani atuingilie, tusikubali tushindwe na maisha. Kumana na kĩĩ nĩwamakany'a amũika kwĩvĩta na mĩtuo mĩthũku kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ũndũ ũla ũtonya mavata mavuso me mwanya kana kũmaĩsya mawĩa o silikalĩ na atongoi maendee na ĩkĩa kĩthito kya kũtangĩĩa mĩkalĩle ya amũika. Vijana wetu nawahimiza, tafadhali muache maneno ya mihadarati, drugs, bangi, hizo vyote vimeharibu watoto wetu sana. Na sote kama jamii tukiingilia zote, tuone vile tunaweza wasaidia watu, vijana wote. Jiajiri, usingojee kuajiriwa. Serikali haina makazi, na kama yako, hayatutozei sisi wote. Makazi ni machache sana. Na tena, nafikiri wenye tunachagua wanajua kwamba wanatakiwa kutafutia vijana wetu kazi. Tafadhali wahubiri. Tujitoe kabisa, tulijitoa kuhubiri neno. Kwa hivyo tuhubiri neno, na maneno ya huko nje tuachane nayo. kwa sababu hao watoto wadogo wakijua wewe unamhubiri lakini makosa yanakufuata, wata lose ile confidence, watawacha kufuata kanisa. Kwa hivyo, nikimalizia, nataka kuhimiza watoto, twendeni kanisani. Kanisani kuna a lot of counseling, kuna a lot of guidance. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ikundi ya Law Society of Kenya yĩ mũamba na maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmekĩa mbĩnĩ mũndũ mũka ũmwe ũla eĩtw'ĩkĩthĩtye kwĩthĩwa wakili, o na kũtw'ĩka ti mũandĩkĩthye nĩ ikundi ya Law Society. Mũndũ mũka ũũ ekĩwa mbĩnĩ ĩvindanĩ ya mũsako nthĩnĩ wa makambuni ma mĩao ala methĩĩtwe na mawakili ma ateti mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala mũndũ mũka ũũ ũkũwetekana ta aendee na kũtwaĩĩsya wĩa wa wakili ayosany'a mbesa kwĩ mwene nthĩ. Dan. Ngwatanĩo ya maloya vaa nthĩ ya Kenya, LSK, nĩyamwĩkĩa mbĩnĩ mũndũ mũka ũmwe ũla wĩthĩĩtwe ndetw'ĩkĩthya wakili na kũthũkũma ene nthĩ ũvathũkanu na mĩao vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. We were also able to nab one masquerader in one of the law firms that we were doing inspection, and we realized that she's been doing the work of an advocate, drawing pleadings, swearing affidavits, commissioning even affidavits in the name of an advocate, and this is an illegality. She's even been collecting money via her M-Pesa, not even through the advocate's client bank account. So you can see that this is a very big problem here in Machakos County, and because of that, we were able to arrest her. We have arraigned her at the police station. We shall allow the law to take its due course, but this is just a warning to the members of the public. If you know very well you have never gone to law school, you know very well you have never been admitted as an advocate of the High Court, stop transacting as an advocate. Stop drawing pleadings, stop drawing sale agreements, stop drawing agreements or even contracts in the name of an advocate, and stop having stamps of advocates whom you're even forging their signatures while you're stamping this documentation. We will continue encouraging the members of the public to be vigilant, because when you go to an advocate's chamber, the first thing that you need to confirm, if you have a smartphone, just go to your Google search and search for the LSK search engine. Under the LSK search engine, you'll be able to see a category where you can insert the names of the so-called advocate or purported advocate who is meant to serve you. If you do not see that person in the LSK database, take caution and stop transacting with that person, because in the circumstance that something happens, we as the Law Society of Kenya, we cannot even help you to track back what happened in your case. So continue only transacting with lawyers who are well recognized, are and in the database of the Law Society of Kenya. We are going to eradicate all quacks and masqueraders who have penetrated in our profession. So if we hear and we know of your existence, we shall come after you. And we shall not even negotiate, because what you're doing is an illegality. Ĩvindanĩ yĩu nĩmaathana kũendeea na ũtwaĩĩsya mĩsako ta ĩno vaa nthĩ ya Kenya, maikũlya ene nthĩ makũnae livoti makũsye angangany'a ta aya ala meenda ũmavena ilovia syoo, mamakengete nĩmeũmatetheesya kũtwaĩĩsya makoani. From the beginning of the month of July, we've been able to arrest three masqueraders, and their matters are ongoing. Even there's one that I'm involved in Siaya, which we shall also be doing a first hearing on the date of 17th July. So now this month of, so that was the month of June. So this month of July, this is the first arrest that we've been able to get. Last week but one, my colleague was in Garissa. He was able to arrest also two masqueraders. I was in Siaya last month. We were able to arrest two. And also my colleague was also in Bungoma, where they were also able to arrest six. So for the people that we've received information and we did not find them in office, do not think you have escaped the hand of the Law Society. We shall come back to you. We shall give you notice, especially to the members of the Law Society who are harboring and touting with masqueraders in the name of sharing proceeds with the ambulance chasers. Thank you. This is a notice and a warning we are giving to the members of the public, not just here in Machakos County, but all the 47 counties of this Kenya. If you know that you are transacting in the business of an advocate and you are not an advocate, this is the last warning we are giving you, because when we shall come to your chambers, when we shall come to arrest you, we shall not negotiate. Stop and cease acting as advocates if you know very well you are not a certified advocate of the High Court. And members of the public, when you're transacting, be it land transaction, be it sale agreement, be it succession matters, ensure the person you're dealing with and the person handling your matter is a certified advocate within the database of the Law Society of Kenya. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Mbee wa mĩsyĩ 3,000 kuma kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni nĩmekwĩkwatĩwa kũtetheka na mwaki wa sitima kuma kwa mũvĩa wa Kenya Power na REREC. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwĩkĩwa kwa mwaki ũũ kwa mĩsyĩ ya mbee 70, mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ Mwengi Mutuse easya kana kũvikĩa oyu, silingi milioni 350 nĩminĩte kũnenganwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũtetheesya mũvango ũũ. Ayasya kana nthĩnĩ wa mũkondo wa kelĩ, mĩsyĩ mingĩ mbeange nĩ kũkwata mwaki ũũ. Ngai nĩ mũnene. Yamwĩie ngamwete sitima. Ĩĩ. Kĩla mũsyĩ. Mulala tumezindua miradi ya 336 million ambayo kandarasi tayari zimepeanwa kupitia kwa Kenya Power na kupitia kwa REREC, ndio watu wetu wapate stima, kwa sababu tumesema stima sio starehe ya matajiri, ni haki ya kila Mkenya. Na tunasema kwamba hapa Kibwezi, hata ikuwe nyumba yako ni ya matope, ikuwe nyumba yako umeezeka na nyasi, tutakuwekea stima kwa sababu ni haki yako na wewe unalipa kodi katika serikali ya Kenya. Katika hizo miradi ambazo tutafanya hapa Kibwezi, karibu new customers, zile household ambazo zitapata stima ni 3,612. Na hizo ni zile za financial year ambayo iliisha June 15th, ambazo kandarasi tayari zinaendelea. Katika mwaka mpya 2025-2026 ambao unaanza hii Julai, tuko na kadri karibu nusu bilioni ya kuwekea watu wetu hapa Kibwezi West stima. Vile vile, barabara yetu ya kutoka hapa Emali kwenda Ukia, ambayo imekuwa ni wimbo tangu tulipopata uhuru, sasa tumepata pesa. Tunataka tushukuru Rais William Ruto kwa sababu kandarasi mwezi wa 8 tutatembea hapa na Rais William Ruto tuzindue hiyo barabara na tupate miradi zingine za stima, tupate miradi mabwawa za maji, ndio watu wetu waweze kusonga mbele. Watu wetu wamechoka na siasa ya umaskini. Tumechoka na siasa ya ukabila, siasa ya kuunganishwa, siasa ya kutafutia mtu mmoja. Wakati umefika sasa tupate maendeleo ambayo inasaidia wananchi walio wengi, kwa sababu tulichaguana na uchaguzi ushapita. Wakati uliopo sasa ni wakati wa kufanya kazi. Kwa hivyo nataka niwaulize watu wangu wa Kibwezi, nataka tutembee safari ya maendeleo. Tutatembea ama hatutatembea? Watu wangu wa Kibwezi, nikitembea, nitatembea hapa na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu sisi tumeamua hapa Kibwezi West, na tutatembea sehemu zote za Kenya. Tunatembea na yule kiongozi ambaye anatufanyia mema. Waswahili walisema, "Akufaaye kwa dhiki ndiye nani?" Rafiki. Kwa sababu William Ruto ametupatia pesa ya kuweka stima, ametuwekea barabara za lami, ametupatia pesa ya kuweka maji, huyo ndio rafiki yetu. Niwaulize watu wa Kibwezi, ya William Ruto ikuwa ni two term. Hebu nionyesheni watu. Na nĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ kwĩsĩla mũtandao wa YouTube. Mike Musunza wasĩtye, Ruto aĩlĩte kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. According to the Constitution, chapter 1, the power belongs to the people of the country. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩ ithyĩ asu. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamũthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamũthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩ na ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. Watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ, Amina Mohamed. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wakatano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na Wathanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. To the high prices of electricity being paid by people of Kenya in this country is those independent power producers. The companies are suspicious in the sense that they might be owned by who is who in Kenya. By the way, the cost is normally driven by the technology. That is to say, if you have a thermal source, that one is definitely going to be very expensive. But when we come to thermal, that is the one that use HFO and the ones that use fuel. The cheapest in the country is not even KenGen. The cheapest would be Rabai Power. So when you compare technology besides technology, the most expensive power in the country is from the Muhoroni GT, which is owned by KenGen. That is the most expensive power in the country. So the whole issue is not this company versus the other one. It is the technology. I can actually assure us that if we were to turn off all the IPPs today, more than three quarters of the country or more than half of the country will be load shed. There will be a blackout. From where we sit as people of Kenya, they are suspects. You can defend them, but don't defend indefensible. It might cost you. That is really the balance we have to strike. Yes, as we strike, now we should be working towards going where we are saying cheaper technology. But for information, Chairman, the price of power has actually been coming down. You know, if you look at the tariff control period, I think we've come down by almost 2 shillings over the past possibly 3 years. 3 years. Because when you look at the tariff control period, the yield or the cost per kilowatt has actually been declining. Okay. To the extent that right now we could be about 2 shillings cheaper than it was in 2023. You know, we are waiting for nobody else. We are not waiting for another MD or we are waiting for another parliament. It is this parliament, honorable members seated here, and yourself that will give people of Kenya hope and reduce the prices. Nobody else, MD. We normally say Kenya was waiting for us, you and us, as honorable members here, to make at least the people of Kenya life better. Ene mũsyaĩĩsya, tũkwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkani ũsu wa mĩtambo kũlea kwĩthĩwa na wasya. Ngewa ĩsu yĩ ĩũlũ wa maũndũ ma sitima, vala nzama ya mbunge ya maũndũ ma masavu yaumya maũnyungunyĩsyo kumana na kwĩkusya kwa nzama ya koti vaa Kenya, Judicial Service Commission, kumya ũtalo wa ilovia ila ivathĩawa koti. Nzama ĩĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa Butere, Tindi Mwale, yĩweta kana maovisa ma nzama ĩĩ ya koti mena kĩkono kumĩla mbee wa nzama ya mbunge na kumya ũtalo wa ilovia ila koti navathĩĩwe nĩ mbunge nthĩnĩ wa mwaka wa budget ũla wathelile mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2024. Tũisonga na mbee, o maũndũ makonetye sitima, ayumbe nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa wĩw'ano wa ũthooĩ wa mwaki wa sitima kuma kwa makundi ma kĩmbene, kĩndũ kĩla kĩtumĩte vei wa mwaki wĩthĩwa wĩ ĩũlũ mũno kwa atũmĩi maw'o. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mwĩki mũnene wa masavu, Auditor General, kũkĩlya wasya ĩũlũ wa license ya mwaki ũũ, vamwe na ala meũtetheka na kandalasi ĩno. How can you write a letter and you don't verify? Because the letter Namwari is referring to is lacking the signature of Steve Mbusi, and he's the one who writes to the registrar. Did you have another committee called the Pending Bills Committee within JSC to approve this pending bills? My answer is no, we didn't have. That's approved by the accounting officer immediately. Once we have the pending bills, the same is approved by the accounting officer for processing. So the payment vouchers looks like something was left out. I'm not seeing number, yes, I confirm I'm not seeing number 10, which number 9, is it number 9 and 10? Chair. Chair. Apologies. Chair, what is she referring to as a bank statement? Chair, I'm really disappointed. I'm a member of JLAC. And being a member who advocates for the judiciary, it is very disappointing that the JSC will come here and take us round with things that are not valid. We need evidence. This committee is not for jokes. This is Public Accounts Committee. So when we ask these questions, we should be able to get this documentation simple. Yeah, this is the first time for us we are interacting with this document. But then the vouchers are missing. Just a voucher, a voucher. I also know that the bank statement runs almost up to 600 pages, so there is no way we would have, that's why this is an extract. But I do agree on the issue of certification. No, madam, don't lie to us, please. You know, there is a feeling, Chair, that members of parliament are not thorough. We are just trying to tell you that even if you brought that 600, we will read. Who told you we have no capacity? Is it that you are providing us information in piecemeal, or you are testing our capacity as a committee? So how do you want this committee to accept documents coming from a commission that is managing courts and they look the way they look? Chair, we are guided and we can be able to submit the complete documents, the vouchers, the ones which are not there, we can be able to submit. We have the documentation, we'll be able to make the corrections as we have been guided by the committee.